ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើជ្រក់ការ៉ុតថៃថាវហើយនឹងត្រសក់ Hello everybody, today I am going to make carrot, daikon and cucumber pickle គ្រឿងផ្សំសម្រាប់ធ្វើទឹកជ្រក់ទឹកត្រី ingredient to make pickle brine, fish sauceខ្ទឹមក្រហម shallot, garlic ខ្ទឹមស ស្ករ sugar ទឹកខ្មេះ vinegar សម្រាប់បន្លែវិញយើងត្រូវការត្រសក់ For vegetable we need cucumber, carrot, daikon, ថៃថាវឥឡូវនេះយើងនឹងលាងបន្លែមុន Now we going to wash our vegetable first នេះគឺជាថៃថាវ This is daikon យើងចិតសម្បកចេញអញ្ចឹង Peel the skin out like that រួចហើយយើងនឹងចិតត្រសក់ Now we going to peel cucumberឥឡូវនេះយើងនឹងចិតការ៉ុត Now we going to peel carrots ឥឡូវនេះយើងចិតសម្បកបន្លែយើងហើយយើងនឹងយកទៅលាងទឹក Now we done peeling up all the skin we going to wash all of the vegetable ឥឡូវនេះយើងនឹងឈូសការ៉ុត Now we going to shred carrots យើងឈូសហើយឥឡូវនេះយើងហាន់ After you shred it now we cut it បន្ទាប់មកយើងឈូសថៃថាវ Now we going to shred daikon បន្ទាប់មកយើងនឹងកាត់ថៃថាវ Now we going to cut daikon អំបិល1ស្លាបព្រាធំ Salt 1 tablespoon យើងប្រើអំបិលច្របាច់លាងបន្លែឲ្យស្រួយ We use salt to rinse vegetable to make it crunchy ពេលយើងច្របាច់សព្វហើយយើងនឹងលាងទឹក2ដង After you mix it with salt now we rinse 2 times រួចហើយយើងនឹងស្រង់ទុកមួយឡែក After that we going to strain it and set it aside ឥឡូវនេះយើងនឹងកាត់ត្រសក់ Now we going to cut cucumber យើងយកគ្រាប់ចេញដើម្បីកុំឲ្យមានទឹកច្រើន We take the seed up that way we don't have a lot of water from cucumber បន្ទាប់មកយើងនឹងកាត់ត្រសក់ Now we can cut cucumber យើងយកអំបិលប្រឡាក់ជាមួយត្រសក់ដើម្បីឲ្យស្រួយ We use salt to marinate cucumber to get it crunchiness រួចហើយយើងយកមកលាងទឹក2ដង After that we going to rinse it 2 times ហើយយើងត្រងឲ្យទុកមួយឡែក Strain it and set it aside ឥឡូវនេះយើងនឹងធ្វើទឹកជ្រក់ម្ដង Now we going to make pickle brine យើងហាន់ខ្ទឹមសឲ្យស្ដើង Slice garlic thinly យើងហាន់ខ្ទឹមក្រហមឲ្យស្ដើង Slice shallots thinly ស្ករយើងត្រូវការ2កែវ 2 cup of sugars ទឹកត្រី1កែវ 1 cup of fish sauce ទឹកខ្មេះ3កែវ 3 cups of vinegar
យើងអាចបង់ខ្ទឹមក្រហមហើយនិងខ្ទឹមសចូលគ្នា Now we can add shallot and garlics and mix it all together. Go and sub. Mix it well. រួចហើយយើងនឹងចាក់ចូលជាមួយបន្លែ After that we can pour pickle brine into vegetable. យើងនឹងច្របាច់ឲ្យសព្វ Mix it well. រួចហើយយើងទុកទៅកន្លះម៉ោងឬក៏1ម៉ោងដើម្បីឲ្យចូលជាតិ Let it sit for 30 minutes to an hour to get flavor. ឥឡូវនេះជ្រក់បន្លែយើងហើយយើងញ៉ាំជាមួយសាច់អាំងក៏បានញ៉ាំទទេក៏បាន Now our vegetable pickle are done. You can eat this with any kind of meat or you can eat it as a snack. ខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាស់ដែលបានតាមដានមើលនាងខ្ញុំធ្វើរបៀបជ្រក់បន្លែ Just want to say thank you for follow along with me how to make vegetable pickle.